En un pequeño pueblo donde el aroma de las bugambillas se mezclaba con el de la tierra mojada, vivía Julia. Su mundo era sereno y su mirada dulce como la miel que vendían en la tienda de su madre. Desde niña, su vida había estado cosida a la de Andrés con un hilo invisible y fuerte. Eran la sombra y el eco del otro. Crecieron juntos, sus risas resonando en los campos de maíz, sus secretos susurrados bajo un viejo roble que fue testigo de sus promesas infantiles. Julia siempre lo había amado. Lo amaba en el silencio de su habitación, en el gesto distraído con que apartaba un mechón de su frente, en la forma en que su nombre parecía encajar perfectamente en sus labios, pero nunca se atrevió a decirlo. ¿Y si lo arruino todo?, pensaba, mientras lo observaba arreglar una bicicleta. Esta amistad es mi único tesoro. No puedo arriesgarme a perderlo. Así que guardó su amor en el cofre más profundo de su alma. Los años pasaron como las estaciones. Andrés, con sus ojos llenos de horizontes lejanos, anunció que se iba a la ciudad a estudiar. «Te escribiré todas las semanas, lo prometo», dijo, abrazándola en la estación de tren. Julia se aferró a esa promesa. Cada carta era un evento. La abría con manos temblorosas, su corazón latiendo al ritmo de las palabras de Andrés, que describían un mundo de ruido, luces y gente nueva. Ella le respondía hablando de la quietud del pueblo, de cómo las bugambillas habían florecido. Pero un día las cartas se hicieron más cortas, más esporádicas, y luego cesaron. El buzón vacío se convirtió en un recordatorio diario de la distancia que crecía entre ellos. Tiempo después, el tren lo trajo de regreso. Julia corrió a la estación, su corazón un pájaro alborotado. Lo vio bajar, pero no venía solo. De su mano sonreía Clara, una joven de ciudad, con una luz distinta en los ojos. Julia sintió como el suelo se abría bajo sus pies. El aire se volvió pesado, irrespirable. Aún así, encontró la fuerza para caminar hacia ellos y sonreír. «Qué bueno que encontraste el amor, Andrés», dijo. Su voz sonó extraña, como si perteneciera a otra persona. Por dentro, un grito silencioso desgarraba todo su ser, pero por fuera, solo era la amiga de la infancia, felicitando al amigo que había encontrado la felicidad, lejos de ella. Años más tarde, las campanas de la iglesia del pueblo tocaron para Julia. Se casó con Rafael, un buen hombre, tan predecible y constante como el sol de la mañana. No hubo un amor apasionado, sino un acuerdo silencioso de compañía y respeto. El día de su boda, Julia sonrió para las fotos. Se sintió agradecida por la bondad de Rafael, pero su corazón se sentía como un cuarto vacío. «Esto es lo correcto», se repetía. «Una vida tranquila, un esposo que me cuida». Su alma, sin embargo, nunca vibró por él. Su vida se asentó en una rutina de gestos amables y silencios cómodos. Preparaba el café por la mañana, escuchando el sonido de los pájaros, y se preguntaba si Andrés también los oiría. En las noches, mientras Rafael dormía a su lado con una respiración profunda y tranquila, Julia se sentaba junto a la ventana. La luna se convertía en su confidente. Le hablaba de Andrés. Se preguntaba si alguna vez, en medio del bullicio de su vida, él pensaba en ella, en la niña con la que compartió sus sueños. Cada encuentro casual en el pueblo era una pequeña tortura. Un día, en el mercado, lo vio a lo lejos. Levantaba a su hijo pequeño en el aire, y la risa del niño era una copia exacta de la suya. Julia sintió una punzada tan real, tan física, que tuvo que apoyarse en un puesto de frutas para recuperar el aliento. Se dio la vuelta, con el corazón hecho un nudo. Ese niño podría haber tenido sus ojos. Esa risa podría haber llenado su casa. Amar en silencio se había convertido en su condena, pero también en su único refugio, un lugar secreto donde nadie podía entrar. A veces, mientras amasaba el pan, su mente se escapaba. Imaginaba una vida diferente, no una vida de lujos, sino una tejida con detalles simples. Un hogar pequeño con olor a café y libros, risas compartidas en la cena, hijos con la sonrisa de Andrés y la mirada de ella. El pensamiento era tan vívido que casi podía sentirlo, pero la realidad siempre regresaba, fría y tajante, y Julia lo apartaba con una tristeza profunda. El destino ya había escrito su historia, y ella había aprendido a respetar su caligrafía. Los años siguieron su curso, dejando plata en su cabello y un mapa de recuerdos en sus manos. La vida le dio paz, pero nunca lo
sanar la herida de ese amor que eligió. No decir. Un día, el sol de otoño teñía de oro la plaza del pueblo. Julia caminaba sin prisa, observando cómo las hojas caían cuando lo vio. Andrés estaba sentado solo en una banca, la misma donde solían compartir secretos. Su espalda estaba encorvada, su mirada perdida en algún punto invisible. El tiempo había surcado su rostro. Julia se acercó lentamente, su corazón latiendo un compás lento y familiar. «Andrés», dijo suavemente. Él levantó la vista y una chispa de reconocimiento brilló en sus ojos cansados. «Julia», respondió, hizo un gesto para que se sentara. «Clara murió hace unos años», dijo sin preámbulos, su voz ronca. «Desde entonces me siento vacío». Un silencio pesado se instaló entre ellos, lleno de todo lo que no se había dicho en 40 años. Julia no ofreció palabras de consuelo vacías, simplemente se quedó a su lado. Su presencia era un ancla en su mar de soledad. El viento movía las hojas a sus pies, como si el tiempo retrocediera. ¿Alguna vez te preguntaste cómo habría sido si...? Empezó Andrés, pero la frase quedó flotando en el aire, inacabada. Julia sintió como las lágrimas sacudían a sus ojos, pero esta vez no las reprimió. Una sonrisa melancólica se dibujó en sus labios. «Sí», susurró, «muchas veces». En ese instante, el silencio lo dijo todo. Sus miradas se encontraron y en ellas se reflejó una vida entera de anhelos, de caminos no tomados. No necesitaban palabras. Ambos sabían que su amor no era un recuerdo del pasado, sino una corriente subterránea que siempre había fluido bajo la superficie de sus vidas. Cuando el sol comenzó a esconderse tras las montañas, tiñendo el cielo de naranja y púrpura, Julia sintió una extraña paz. Comprendió que algunas historias no están destinadas a tener el final feliz de los cuentos, sino a ser recordadas con la ternura de lo que pudo haber sido. Se despidieron con un simple adiós. Mientras caminaba de regreso a su casa, ahora vacía, sintió una ligereza que no había experimentado en años. El peso de su secreto se había disuelto en esa confesión silenciosa. Y mientras el viento de la noche la envolvía, susurró las palabras que había guardado toda una vida. «Andrés, te amé siempre». Envíanos tu historia, porque puede ayudar a un seguidor.